цхьайолу кхел маликаш гучуяьккхина. Ламаза хаар шена, Ӏилман ден шена. 1100 шарахь бусалба дина Ӏилма айина ду. И ши ракаӀат рузбан ламаз динчул тӀаьхьа, декъа ламаз дан мегар дац, ялх парз хуьлу аса и декъа ламаз дина аьлча, иштта аьлча нийса хуьлий? Дала гӀайраса иза хан юхатара хьажа аьлларг хьахо лаьара суна. И чӀагарехь дечу зикарна, тӀарикъат ахӀлуна инкарло яр, боттар яр, и муха ду? Мовлид ешар Ӏеламнаха хьахийна ду, деза ду аьлла а ду. Молла хилла хала дуй а? РогӀера болуш болчу наха къийса дийца а цара уьш дац. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Делера салам-маршалла, къинхетам, беркат хуьлда шуна, сан бусалба вежарий, бусалба йижарий. Юха АллахӀан пурбанца цхьаьна кхетта вай хӀокху эфирехь. Ният Делан дуьхьа долуш, ислам динехь пайдехь долу къамел дан ойла ю вай тахана. Махкахой, шуьга дехар ду, хӀокху видеога чекхйоллалц дӀахьовсар, ницкъ ма-кхоччу хӀара яржор, хӀунда аьлча дика хӀума даржадар, пайдехь долуш долу хӀума даржадар, иза Делан дуьхьа вайн ял хуьлуш ду. Тхан YouTube канале язло, хӀунда аьлча массо а ала мегар долуш, подписка йоцуш шу хьовсуш ду. Дукха хьегар дац иза, кера видео яьккхича хаа хуур ду шуна, дика хӀума схьаэцча, даржийча хир ду шу, иншааллахӀ. Дала мукъ лахь. Ӏеламнаха олуш хезна вайн, Ӏилма Ӏамор аганчуьра хьалагӀаьттича дуьйна лаьттан чу виллалц ду олуш. Ткъа вайна юкъахь дукха нисло Ӏеламнехе хетта дезаш долу масалаш. Къаьсттина динехь нисвала лууш верг, даимана шен Ӏибадатехь, кхидолу гӀуллакхашкахь шарӀехь нисвала, шарӀехь нийсаниг лоьхуш хуьлу. Вай кхул хьалха дийцинехь а, тахана вай эфирехь а хьахор ду ислам динехь эгаш долу масалаш. Вай мажлис хаттар-жоп кепехь дӀахьур ю вай, иншааллахӀ. Ткъа жоп луш верг вайна массарна а вуьйш волу, везаш волу Ӏелам стаг ву, Россин исламский университетан хьехархо, дешаран, Ӏилман министран гӀовс волу, иштта шариат Ӏилманийн доктор волу Хариханов Асвад-Хьаьжа. Асвад-Хьаьжа, хьо марша вогӀий. Дала диканца бекхам бойла хьуна, хьо долчу бара Дала беркате дойла вай цхьаьнакхетар. Хьалхара хаттар хьуна дан луур дара суна. Дуьнен чохь вайна доьгӀна долуш долу рицкъ вай доцчун цхьаьна кхочур долуш дац, рицкъе амар дина Дала вай хьалха аьлла. Ткъа вайга ялсамани лаха аьлла Дала олуш ду, Асвад-Хьаьжа. ТӀаккха цхьаверг цунах ца кхеташ олуш хуьлу цхьаволчо. Рицкъ лоьхуш, вай лела дезаш ду, вай рицкъан бахьанаш лело деза, гуттара а ялсамани лоьхуш тӀаьхьавала леларх тоьаш дац, рицкъан бахьанаш лело деза аьлла. ТӀаккха оцу хьанал рицкъ даккхарахий, ялсамани лахарахий, рицкъан бахьана лелорахий алахьара, Асвад-Хьаьжа, цунах. АлхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ. Делан кхелах тешар ийманан рукн ю. Делан кхелах тешар, ийман ялх декъе ду, вай бусалба динан коьрта ийман, ислам, ихьсан. Оцу ийман дакъойх цхьа дакъа ду Делан кхелах тешар, диканиг хьуйла Деле. И бохург хӀун ду? АллахӀ Дала массо а хӀума билгалдаьккхина, ша хууш волу дела охьадиллина шена тӀера. Амма и Делан кхел ю. Оцу Делан кхелах тешаш волу стаг Дала бохург дан везаш ву. Цуьнан ийман кхочуш хилча, тӀаккха Делах тешна волу дела Дала бохург дан везаш ву. Делан кхелах тешаш волу стаг, иза бусалба вац. Рицкъ Делан кхел ю, Дала яздинчул, Дала хӀоттийначул. Бакъду, иза къайле ю. Делан къайле шина кепара ю. ТӀаккха АллахӀ Дала шена гергахь сацийна, АллахӀ Дела воцчун цхьана дена ца хууш, цхьана адамна хоуьйтуш йоцуш Делан кхел ю. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала вай кхолла а кхоьллина, ша кхуллуш долу хӀума хӀун хир ду, цо хӀун дийр ду, хӀун дийр дац аьлла. Оцунах нийса кхета веза. Хаа. АллахӀ Далла хууш ца хилча, тӀаккха Делан эшаме сакхт хуьлу цуьнгахь. Ткъа эшаме сакхт хила йиш яц Делехь. ХӀинца хууш ца хиллера вай хӀун дийр ду. И вопрос хир ма ду тӀаккха, и философи чу теш болу нах бу, и философи толкать деш болу. Делан кхел хилча, йина чекхдаьлла хилча, вайн хӀун гӀуллакх ду ялсамане яккхар? Вай всё равно жоьжахати гӀур долуш дац бохуш, Ӏеса къамелаш до наха. Иза философи хӀуттур ма ю церан, иза вопрос хӀуттур ма ду. Далла хууш ца хилча, тӀаккха хӀинца Далла Ӏибадат дан гӀуллакх ду, цунна хууш ма ца хилла, и тӀаккха эшаме ма ву, и ду Далла, валла яла. Цундела Делан кхелах теша веза, Делан кхел бохург Дала дӀаяздинарг, хиндерг хууш шайна хаьа дела. Амма хаар таъсири сифат дац. Таъсир бохург хӀун ду, тӀаьхьа хьан деш воздействие хууш ду. Масала, дуьненан масала дера, чекх латийча, массо а го хьуна, дӀагӀерташ ца го. Хаар ду, но ахь, хьан хаар ву хьуна цхьа а хӀума дехьа а ца йоккху, сехьа а ца йоккху, меттах а ца йоккху, цхьа а хийца а ца ло, хаьа хьуна, хӀумма. Ткъа ницкъ и ша хӀума ду. Иза Делан карахь бу ницкъ. Тахана лаам хьоьга беллехь, цхьа хӀума лаар, рицкъ лаьа или и хӀума. И хьайн къойла. Амма и чекхдаккха волавелла, дӀавахар, хьаван, бахьана караво, и хӀуманаш ахь леладар, Дала хьан ницкъ ца кхачийта, хӀара уггар кӀезиг хӀинца, хӀара куьг хьалаайъа лаар соьхьа ду-кх хӀара. Амма аса хьалаойча, суна Дала ницкъ ца беш, соьга айъа ца ло. Делан ницкъ ду массо а хӀуманна тӀехь лелаш. Цундела харжам лаам вайга баларх, Делан ницкъ бац боху маьӀна дац цуьнан. ТӀаккха Дала ницкъ беш массо а хӀума хьуна Ӏесалла ахь хаьржа, хьо чекхъяьлла волавелча, Дала хьан ницкъ кхочур ю. Амма Далла хаьа, хьо мел Ӏесар ву, мел Ӏесар вац, хьалхе, хьо кхолла а кхоллале, азаллехь дуьйна а хаьа Далла, ахь мел боккхун болу ког, ахь мел ден долу хӀума хьан даг чу догӀур ду, шадерг, цунна и хууш ца хилча, цуьнгахь эшаме куц хир дара. Ткъа АллахӀ Дела цӀена ву, сакхтала, эшамела мел долчу хӀуманна, цуьнга хила йиш йолуш дац. Иштта Дала цхьайолу кхел маликашна гучу яьхна. ХӀора шарахь Лайлатул-Къадр буьйсанна Делан кхел, стигала рицкъ делахь, рицкъ а оцу юкъа догӀуш ду. ТӀаккха дуьне тӀе йолуш долу доьзалхочунна цуьнан хан дӀаязъе, цуьнан Ӏожалла дӀаязъе, декъаза вер вац дӀаязъе, Делан кхел, тӀаккха рицкъ а дӀаязъе олу. Дала омра до ша вара. Иштта и кхел охьайоссо, амма маликашна Дала хаийтинарг бен хууш яц. И хийца йиш йолуш йолу кхел ю иза. Ва тахана сагӀина хӀума елча, вай тахана, тӀаккха, гергарло лелийча, оьмар яхло олу-кх вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду иза. Гергарло лелорехь, сагӀина хӀума ялар ву, оьмар яхло. Цхьаболчу Ӏеламнаха беркат хуьлу хьуна хьайн хан шорта хир боху маьӀна дина, хӀунда аьлча и хьуна хетар хьан хан яхъялар ду. Хьуна мел бӀешераш, эзаршераш делча, и хьайн хан еддоьдуш, беркат долуш дӀайоьдуш хилча, хаа ца ло хьуна, Делахь ма хан яц аса яхна. Аса хьан волу стага, и мел дуьнен чу нисвелахь, даг чохь вехаш волу Дела, са дехаш долуш, внутренний мир ду йоккха йолуш, беркат долуш, самукъа долуш вехаш ву и стаг. Цундела Ӏеламнаха и маьӀна дина, шолгӀа аьлла, беркат хан яхъяр ду, билгалбакъдолуш хан яхъю аьлла. Иза маликашна Дала омра ду, Дала шена гергахь хууш ерг ю. Оцу маликашка дӀаязъяйтар ю, цаьрга хийцина шайга хуьйцург ма хьайтар. Амма маликашка ца хаьа, Делан низам ду иза. Дала хӀоттийча низаман паччахье паччахьо ца дуьхьал вай. Къамел ду, со бусалба ву бохуш дара тӀе. И философи коьртачу дӀаяхка йиш ю иза. И къадар ю, Делан кхел хьакъехь къамелаш деш, Ӏумар стаг могуьйтуш ца хилла, шаьтта вуш лостуш ца, кел вуш да, вала шо бидӀат ду, хӀунда аьлча Делан кхелах ца тешаш болу нах ю. Цундела Дала маликашка оцу хьенехана сагӀина дуьгуш ву хан тӀетуху. Масала, малакул мовт са оьцуш, хӀокху ден са оьцур ду ахь цунна аьлла хилча, хӀокхул дӀататтийца кхин иштта и маьӀна дина. Цундела Делан кхелах вай теша дезаш ду, вай ийман кхочуш ца хуьлу, Делан ницкъ, Делан Ӏилма, цунна массо а хууш хилар. Вай дуьне тӀе а довлий, вай ден дерг, вай мича кхочур ду, вай мел хан йоккху, шадерг АллахӀ Дала хууш ду, шена хуу Дела, Дала дӀаяздина. Делан кхел ю массо а хӀуманна тӀехь лелаш. Цуьнан хьо тешна ваьлча, Делах тешар, ламаз до ахь, марха кхобу ахь, ялсамане кхобу ахь. Хьайн Ӏесалла лелаш хьо велахь, жоьжахати йолчу новкъа гӀерташ ву, Дала билггинехь кхо новкъа валле кхетам чу вогӀу. И шу вайн хӀун хир ду ца хаьа. Тахана цхьа стаг хьан а ваьккхина, даьлча кокур керст стаг ву индивидуально неӀалт хилла ду хьуна. Масала, хьо декъаза вала стаг ву, хьо жоьжахати ву ала йиш ца хуьлу вай, и живой мел ву, вайн хӀун а, иза керстий волуш дийр вац. Бусалба дине вайша ма вай, бӀаьргара тухуш царна чохь шен са озадале. И бусалба дин чу ма веанехьа, кхидӀа цо Ӏамал ца йичи, са даьлчи, и стаг декъала хуьлуш. Цундела стаг мича агӀор верзур ву, цуьнан хьал мича агӀор верзур ду. Кхин ялсамане гӀур ву, жоьжахати вай карахь хӀумаш дац, Дела, Далла гергара Дала шен гӀуллакх дан Ӏаьржа. Ткъа ша Делах тешаш волу стаг, ялсамане лаха еза, эса хабарш, цо тешаш ву бац, Делан омра кхочуш ца дан деза, Дала мича хилла ца деза цо. Дала Къуръан чохь бахьана леладе ма аьлла: «فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض», шайн рузбан ламаз чекхдаьлча, рицкъ ло. Бахьана леладе, рицкъ ло. Кхечу хьадисехь: «هو الذي جعل لكم الأرض فراشا», латта дина шуна мотт санна дуьненан рицкъ. Ва кхечу аяташкахь оцу Делан лаьтта агӀонашкахь дӀадазийна рицкъ цхьаъ гӀазотехь верг ву, важа новкъа ваьлла, сой декар лелош верг ву. Болх бе боху маьӀна ду цуьнан, цхьа аяташийн маьӀна, Къуръан аяташийн маьӀна, болх бе, бахьана къахьега, оцу бахьанца тӀехь гуш дерг ду шуна Делан рицкъ. Цундела Дала бахьанаш хӀиттош верг АллахӀ Дела ву, бахьанашций хоьттина ду массо а дуьненан чохь лелаш долу, тӀаккха рицкъийн болх вай, тӀаккха адамаш дугуш долу напхат хилийта, хилийта цхьацца бахьанашций вай лелош долу хӀуманаш Дала иштта хӀиттийна ду, цунах теша а деш, бахьанаш лелий къахьега аьлла. Со Делах теша ву, ас ийман, آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى бохуш волу стаг, ас Дела, АллахӀ Дела цхьаъ ву, ас пайхамарх тийши со, цо деана жайнаш бакъ ду, анбияех тийши со, маликех тийши со, къематдийнах тийши со, Делан кхелах тешна ас аьлча, бен хьан ийман кхочуш ца хилчи, тӀаккха хьан ийман кхочуш ду, со бусалба ву бохуш волу стаг, эскепара философи юй, шен коьрта чу и кхочуш дӀадаьлла дийш ду. Хьо Делах тешаш хилча, и Делан кхел хилар шуна хууш хилча, Делан ницкъ хила беза, Делан Ӏилма ду, хууш ву массо а бохуш хилча, хала хӀума дац иза. Вопрос дӀадоху, Дала шена хуур дерг дӀаяза, ткъа цунна хууш хӀунда ду иза аьлча, мел йоккха сакхталла ю иза. Хьайн Дела массо а хууш вац ахь алар, АллахӀ Далла эшаме долу сипат бу ахь бусалбанийн чуьра араваккха кхерам болуш хӀума тоба дан дезаш. Цундела оццул ша Делах тешаш ву ша бахара, Делан омра кхочуш, Къуръано бохург хӀума ца до, рицкъ бахьанций ду, бахьанаш лело беза. Ялсамане иштта лаха еза, Ӏамал ян еза, Делан кхел а даийтина, теша а тешна, хӀан-хӀа, со декъаза дакъаза вала хьаьхна стаг вай, кхин верг вай. Ва вай къамел деш волу стаг декъаза вала хьаьхна стаг. То есть и къамел дийр дацара ша шайтӀане вац. Иштта хьал ду Делан кхелах лаьцна долу хӀумаш, уьш кхераме хӀумаш ду, кӀорге хӀумаш ду. Делан кхелах теша а тешна, шен бахьанаш лелош, шен Ӏесаллех ларвала гӀерташ адам ду, ледарлонаш йийр ю, Ӏесаллаш йийр ю, Ӏамал-Ӏибадатехь ледарло хир ю, делахь Дала къинхетам бойла вайх. Дала мукъалахь Делан къинхетамца ялсамане гӀур ду. Дала къинхетам ца бича, вай хӀун хилийча оцу чу гӀур дац. Вай лелош долу хӀумаш Дала къинхетам хӀуттун долу бахьана бен дац. Вайн Ӏамалций, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вала со гӀур вац, إلا أن يتغمدني الله تعالى برحمته، في رحمته. أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. АллахӀ Дала со шен къинхетамах хьарам ца вахь, со гӀур вац аьлла. Делан къинхетам шех хилийта бахьана лело деза дац, дешна хила яххий, оцу кепара бидӀаташ ларвала веза. И Ӏакъидатехь долу бидӀаташ ду, уьш ду чӀогӀа луьра бидӀаташ, вуьйш а Ӏамалехь дерш гай даций, хилчий башхий, зене даккхий хӀумаш дацара, аш йохкий йолуш хӀумаш. Басвада, ахь дуьйцуш долу хӀуманна жам дичи, ялсамане вахар, хьанал рицкъ даккхар, иза бахьана, рицкъан бахьана лелор, и дерриге цхьаъ хуьлу, дерриге цхьаъ хуьлу. Дела реза хуьлда. Ислам динан богӀам лоруш ду ламаз, аркан ши тӀе лоруш ду. ДегӀаца еш йолчу Ӏамалех еза йолуш Ӏамал ю иза. Масала, цхьа хӀума дийцира аьлла суна дуьххьара, вайшин къам хаттар далле, Дала къинхетам бойла, Дала декъал войла, Даккхийчу долуш деш сай хилла, махка и волчу, цхьа цига юьртара, цхьа веана хилла, Ӏилма Ӏамор дара ша хьо волчохь. Иштта Ӏилма хьехахь шена. Дика ду, хьоьгӀа ду ша Ӏилма, окху хенахь хьан вола. Хьан веачи, ламаз де дӀаволур ву вай шена. Вахийнах, Даккхийчу юьртаца. Ламаз де дӀаволур. Делахь ламазан хаарг шена, Ӏилма Ӏама дехьа шена, иштта Ӏилма Ӏамо веана ша, иштта ламазан хууш дара шена аьлча. Дала Даккхийчу юьртаца жайна, иштта а тоьхна. Делахь хӀетта ахь шена ламаз Ӏама де, ша хьуна Ӏилма Ӏамор ду хьуна аьлла. И ламаза, и муьлххачу барамехь, муьлххачу барамехь хаа дезаш ду те, и ламаз тӀедоьжна волуш бусалба стагана а, зудчунна а? И хаар, и муьлххачу барамехь хаа дезаш ду те, и хаттар. ХӀара ламаз вайн ма хаьара, бусалба дин богӀам бу, бусалба дин рукн ю, ислам. Иман, ислам, ислам кхочуш ца хилча, хьан бусалба дин кхочуш ца хилча, гуш йолчу Ӏамалех коьрта рукн ю ламаз, бусалба дин кхин меженах цхьа меже ду, بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة бохуш. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду. ТӀаккха وصوم رمضان, тӀаккха حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Бусалба дин кхин хӀуманна тӀехь, и кхин хӀуманах цхьаъ галдаьлча дин доцуш ю. Цхьа гӀишле пхи бохург ю, гӀишле хезча цхьа бохург дӀаяьлча, кхин пхи ю. Дисина дин ду. Цундела И ислам гучахьоьлу Ӏамалш ю, уьш вай кийрара даг чу теш девллачу хенахь ийман, тешар ду, тӀаккха вай гойтуш долу ша дика вай дахарехь. Ша цкъа даийтича кхачаме ду бусалба динан. Кхин дӀа долуш долчу хӀуманна и Ӏамалш ян дезаш ду вай, фарз Ӏамал, ламаз рукн ю, бусалба динан йоккхачу меженаш, цхьа меже гӀантийча тӀаьхьа ду. Стигалахь дерриг а Ӏибадаташ лаьттахь тӀе тӀехь ду, ламаз стигалахь тӀе тӀехь ду. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шен дуьхьал витира дог хьаста. Раджаб бутт бара вайн, дукхахволчу дуккха Ӏеламнаха оцу бутт чохь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала ваьхна волу. ТӀаккха Ӏамир хьуьнхахь олуш шо деанчу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан деваша арахьа долчу хӀуманна мостагӀа узалуш хилла, цуьнан деваша бахьана долуш къурайший элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца Ӏуьйрриз болу баьрса. ТӀаккха цундела элчан чӀогӀа гӀортор хилла Абу ТӀалиб керста велахь а, цуьнан деваша, амма элчан гӀортор хилла, элчан цунах самукъа долуш хилла. Керста волуш стаг цхьа гӀо лагӀа, цуьнгара гӀо лагӀа, цхьа а вон мегар яц вайна, да, ша дика кафирш хилла дӀадовла бохуш, юьртахь цхьа нах бу вайн. Дин ца хууш, Ӏилма доцуш, ийман хьаса боцуш, буьйгӀий цӀе хилча, багара цара, и ца долуш, цара юьйцучу хӀуманаш оцу дехьа болчу, махкахь болчу нахана цара юьйцучу хӀуманаш ду. Иза оцу цӀахь берш цхьа карзах баккхийта, оцу бехуш юьйцуш. И къамел деш хӀуманаш дин ца хууш хилла. Эса, хӀара динан ма когашкара коьрте кхаччалц, шен бухашций, кормашций охьадиллина дай, цхьа а, шиъ а, хаа а, дӀа а дешна дац. ТӀаккха цундела дукха хӀума хатта дезаш ду Ӏеламнаха. Цундела и ламаз иштта Абу ТӀалиб дӀа а кхеллина элчан гӀо, элчан опора версия ма дац, гӀортор, цуьнан тӀетевжий. И дӀаваьлчхьана девлира шеца эвхьаза, и шен керста волу деваша дӀаваьлчхьана девлира шеца эвхьаза, Маккара бисина керста нах. Къурайший керста болуш хьан уьш. Цул тӀаьхьа чу веача чохь хӀусамнана еза, дог эца, тӀаккха дог хьаста, сингаттам болуш волу цӀийнда чу веача. Цундела цуьнан вай нана Хадижат элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, чохь цуьнан хӀусамнана хьекъал долуш, геналла долуш, онахалла долуш зуда хилла ю и. Вай нана Хадижа. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цу кхачам болу шен доьзал чу веача, доьзалан кхаьчча ирсе хуьлуьйтуш зуда. Оцу цӀийнден дог хьаьжча, цунна беана болу сингаттам байбала ваьлча, цуьнан дог хьоьжуш хӀусамнана хилча, и доьзал бертахь хуьлу барт ю элчан, вай мусулман масал ду. Цо оцу шен доьзалчу мел долуш долу хӀума ша дерриг цо лелийна хӀума, ша дерг вайна версия ма аьлла, закон жизни для мусульман. ТӀаккха оцу чу веача, цуьнан чохь долчу хӀуманна тӀетевжий Хадижат хилла, Дела реза хуьлда цунна. Иза дӀакхелхича, и шо чӀогӀа гӀайгӀане деача, лаьтта вахана тӀевахча тӀе ца лаьцна, ТӀаифе ма вахана, кхечахьа ма вахана, цхьаммо тӀе ца лаьцна элча. ТӀе етташ бераш, зударий эвхьаза баьхна, арабаьхна, хӀунда аьлча эвхьаза белла, цуьнан керста волу деваша, Абу ТӀалиб дӀаваьлча, и опора дӀаяьлча эвхьаза даьлла адам. Адам эвхьаза даьлча стаг гӀаддовла. Амма сийлахь стаг хилча, юкъахь лелаш йолу мотт-эладитане, биоритмаш йолуш, ямарт нах, тахана дуьне чохь стеган чӀегӀо сий хилча, цхьа дийнахь дехка долчу адам дуьхьал долий, стаг сий дой. Пайхамар вошна, вайн дукха масал ду дуьнен тӀехь. Элчан, Ӏалайхиссалату, сийлахь кхетта дийна юрт, бераш, зударий цхьаьна дуьхьал долуш, тӀе жӀаьлмаш етташ, тӀулгаш етташ. Оцу когий кӀажош тӀедетташ, тӀулгаш цӀеш охьайоуьйтуш, юьртах ваьхна, лаьтта вахана тӀе ца лаьцна. ТӀаккха Дала шена герга стигалан охӀлуне маршаллаш хоьттуьйтуш пайхамарш лелар деш хьала а ваьхна, эццахь дан деза Ӏибадат. Цундела Ӏибадат чӀогӀа леррина лело дезаш Ӏибадат ду. Мел барам хаа деза? 13 рукн хаа деза. 13 рукна кхочуш хила йолуш йолу бехкамаш хаа деза. Бехкам ца хилча кхочуш ца хуьлуш. Шу бехкамаш бу. ЦӀано яр. Велбехьа верзар. ТӀаккха меттиг цӀена хилар, бедар цӀена хилар, ламаз эцар, ша дерг и хӀуманаш цӀена хилар. Лийчар делахь, ламаз эцар, кара ца хилар делахь. ЧӀогӀа и барамаш хаа деза. 13 рукн бу вай ламаза, вай имам ШафиӀи мазхӀабехь 13 рукн ю. Основной. Межеш бу. Цхьа хӀума любой хӀума хьалаьцна цхьа каркас, скелет ду хӀума. Уьш кхочуш ца хилча, цхьа ламаз, 13 рукнах цхьаъ бохьий, цхьа ламаз дац, цхьа эрна хьала охьатаьӀа ду. Масала, рукуӀ дитаьӀа, я и нийса ца деӀа, тен ца деӀа, сужуд нийса ца деӀа, масала. Я иӀтидалера хьалавеана валахь, я хьала цхьа вогӀуш волу, цхьа волу стаг «СамиӀаллаху лиман хьамидаху» бохуш лаьтташ вахь, вехха иӀтидал, иза йоцург ю. Вай сецца и букъ тӀехь чучча нисъелла, нагахь санна могуш волу стаг вуй шен, нийса волуш волу, шен дӀанисъелла саца везаш ву. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис тӀе доьгӀна ду иза, ламаз нийса ца дина волуш волчу стаге Элчано догӀа дерза дайина ламаз ду, цу тӀе хьадис ду. Хьадисул мусиъ салатаху аьлла хьадис ду. Элчано юхадерзочу хилахь, иштта юхадерза ламаз олу. Е рукнаш цу чохь ю, основной, цхьаьш Къуръан аятехь салават ю иза. Цундела и арканаш, и 13 рукн Ӏамо еза, хӀора стаг и юй хаа деза. И бара мукъане, и ша деш долчу ламаз 13 коьрта меже хилар, и 13 коьрта меже ахь бехкамаш болуш ца бичи, кхин бехкам ламаз чу валий болу. Чу ваьлча болу бехкамаш, иш уггар кӀезиг бала боху стагана ламаз, тӀаккха Фатихьат дуй, и нийса дийр шуна. Оцу Фатихьатта Ӏарбоша санна махраджехь ца хаахь, уггар кӀезиг а маьӀна ду хӀума долуш долу хӀума цо ца дар. МаьӀна, масала, «анӀамту Ӏалайхим» аьлча, маьӀна ду, дӀадода, хьайн хӀун дуьйцу кестий ло. Оцу цхьа местоимени бахьана долуш глагол прошедшего времени чуьра, и цхьа местоимени бахьана долуш ту, я боху ду, т, ты боху ду. Который я благословил, ахь верзийна аьлча. Дуьхьал бу аса, ту ма аьлла, Делан метта хьоьвлла. Иштта цхьа буква бахьана долуш, букван тӀе цхьа замир олу Ӏарбошца, и замир аьлча, и шахташ, замир тӀе хьаьрк. И хьаьрк бахьана долуш. Цхьа ламаз окончание, и бахьана долуш, ду, и шуш ду, ду, но ша хӀун дуьйцу хьан, тесталлиг шу, ша галдаьлла, ша дуьйцу. Цундела иштта и бала уггар кӀезиг а, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис тӀехь дайна ю, имам ШафиӀис Къуръан чуьра, тӀаккха пура салават дилла хьакъ дерг ламаз ду, и Къуръан аят ду, седа ШафиӀичун иджтихӀад ду иза. Иштта салам далар тӀе кхаччалца, ша дерриге рукнаш хьадис тӀера, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ваьхьа ю, 13 меже, и хатта деза бусалба, Фатихьат дистан деза хӀора, тӀаккха ламаз боху. Амма дисина суннаташ, цу чуьра меже долуш, хӀайъаташ, абӀадаш, боху ша, суннаташ долуш, суннаташ, тӀаккха уьш суннаташ меже долуш, иншааллахӀ, дича дийр ду. Амма коьрта долуш долу, и 13 рукн, цу чу валий йолуш долу кхин шарт, чу ваханчул тӀаьхьа, ламазан чу ваьллачул тӀаьхьа бохуш дан йиш болу, хӀора рукнан бехкам бий, коьрта хӀума меженан шен бехкам бу. Масала, договор дечу хенахь, договоренность, две стороны, на чём договариваются, хӀун хьан веза, хӀун дӀаю, иштта болу, эцеран шен условияш ю, хӀора оцу межен договор ши иштта ю, масала, продавец, хьенех хӀокхуьнан условия ю, он должен быть соответствовать, совершеннолетним, он должен быть таким-то, таким-то, ой, вот, договор дечу. И санна, вай, масала, ламазехь ният рукн ду бохуш, ният муха ду, хӀун условия ю, хӀун даг чу хила деза. ТӀаккха и дӀахӀотталар, муьлхачу меженах хӀоттал деза, ламазан муьлхачу арканах хӀоттал деза. ХӀора коьрта рукни шен бехкам условия ю. Иза шуна деза. Бехкамаш хьахийра, ламаз чу боллийна болуш болу бехкамаш. Вай дукха ламаз деш, масала, тезетахь, уьйтӀахь дукха ламаз деш, дукха нах дӀахӀуьтту, и меттиг гата а тосий, куз тосий, иштта нахана меттиг кеча, хьалха вайна даг ца догӀу иза, вай долчу агӀор. Оцу мачашца нах дӀахӀуьттуш хьалха вайна даг ца догӀу. ХӀинца оцу мачашца нах дӀахӀуьтту, царна и мачаш цӀена хилчахьана аьлла, жоп делла, и мачаш цӀена хилчахьана мегар ду аьлла. Делахь а, и мегар ду бохуш, мачашца дӀахӀуьтту, оцуьнан бехкам муха лар ву иза? Иза ламаз шуьгуш цӀена ву, тӀаьхьара оха. Мачаш цӀена хилчахьана цхьа бехке ма дац, цхьа вай ламаз, мачаш йолуш, дине йолуш вуш. ТӀаккха мачаш сий фарз ламаз деш ма хилийта, пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, деш вуш тӀехь, инсан чу тесна, я куз ца хилла, я, тӀаккха, мо, тӀаккха, вочу, чердаш ца хилла, я гатташ ца хилла. Мачаш цӀена хилчахьана коьртаниг, мачаш цӀена хилчахьана бехке ма дац, тахана вай цхьа ду вай дайша, вай цхьа хӀума ешкинехь, цара лелийна, лелийна дина, и санна мегаш делахь, и санна хила деза аьлча, массо а шарӀо ма боху хила дезаш ду. Цундела ламаз рукн цӀанал ю, и цӀанал ду, елахь цӀена мачаш, нажасат цӀена, я цӀеначу меттехь лаьтташ белахь. Оцу куьйган кӀел хилла меттиг ю иза. И цӀена хилчахьана дукха ламазехь мачаш цӀена хилчахьана цхьа бехке дац. Уьш цхьа йолчу меттигашкахь дешна, хӀинца адам дукха хуьлу. Тхо санна цхьана куьйга тӀехь ламаз дина адам вовшах девза. ТӀаккха зӀене гӀирсаш совбевлла, тӀаккха вахар-вар машен яц аьтту бу, цундела мичара догӀу ца хууш, маьӀ-маьӀӀа цкъа хьалха юьртара стаг хаийта везаш хилар, хӀинца группаш ю, хьенех велла аьлла, хӀара республика мера дӀадо, тӀаккха массо а хьататло. ТӀаккха цундела кхин цкъа дехка дезаш ю. Аса аша ламаз дечу шина хьалха бакъдолуш маьждигашкахь хуьлуш ю сутара тухуш цхьа. ТӀаьхьарчу хенахь цара. Яла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннат дара, и вай дицдина, и вай денда деза. ТӀаккха оцу суннатах цуьнан дозалла, и сутара цунах лаьцна хьахдеа, Ламазехь шина хьалха Хьалха иза хьалха сутара хилийта дара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат. Хьадис ду. إذا صلى أحدكم فليصل إلى سترة وليدن منها. Цхьаммо ша ламаз дечу сутара диллийла, цунна герга ваьлла. Цигахь хьо арахь велахь, чохь велахь, мичахь велахь, адам делахь, дацахь, цхьаболчара къаьсташ нах ца хилча, хьала а вуьйш стаг ца хилча, суннат яц аьлла, Малики мазхӀабехь дечу. Ала аьлла делахь, имам Нававис дера, вай мазхӀабехь, цхьа а вацахь, велахь, пайхамар хьадис, цунна герга ваьлла аьлла, иштта хьадис ду юха, мел хила еза аьлча, оцу эмтилла бежнашна цара лелош йолу и бир елахь, оцу тӀехь и бӀарз елахь, мохь тӀебелча, и охьа ца гуш, дехьа хӀоттуш цхьа дечиг хилла, цара дехьа юьйш йолу дечиг бохуш хилла. И цхьа долу хилла, оцу барамехь, я кху хила еза, суннат ю хилла. Кхоъ долу, хьо дӀахӀоьттина хӀума, и расстояние, цу кхоъ долу хила еза. Аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ши куьйга, цундела иза хьадисехь сецна ду, суннат ду, оцу сутратан уллехь хилийла аьлла, сутрат вац ши кхо метр, иштта мегар дац, цигахь дӀа нах дехьа сий мелан цхьа гӀа дац. Цундела хьайна иштта кхо долу боху, цхьа долу нохчийн маттахь ву, и хӀокхуьнан кхаччалц цхьа долу, 10 сантиметр герга ма оза, средний. ТӀаккха цхьа метр, ах метр гур, иза и приблизительно иштта меттиг хьайна хьалха дуьсур ду. Цига шен дехьа волуш верг, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сацаве аьлла. ТӀаккха иштта сутрат, и Ӏелин нах Махачкала дуккхуш ду, иза кхо дехьа волуш, юха хийла ши нах бу. ДогӀа дӀахӀотта меттиг болу, хӀокху могӀа буьйса болу, догӀа дехьа дӀахӀотта меттиг болу. И могӀа хадар еш дехьа бан, цу наха дац, эццахь дехьа бан. Хьажин цӀахь аьлла, Махачкала дехьа бан, дача дам дукха ду, эццахь, ма дац, эццахь дехьа бан. Иштта суннатех суннат ду иза, шен хьалха и хӀума тасар, билггал, жим тайпа ян хилча, иза бездиг ду. Ра цхьаболчаьрга куз тӀехь вай йина йолуш билгалонаш уьш ю сутраташ. Мегар ю аьлла, дац, гӀаж вахьечи, дӀахӀоттийчи, еш хьелана, масалш шорта даьлла. Ламаз тӀехь доьшуш долу Аятул Курси, тасбихь, азкараш, доӀа дар ду, церан дозаллах баьсса. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хьадис ду: «من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة المكتوبة كان في ذمة الله إلى الصلاة». Ламазан тӀехь Аятул Курси дешча, важа ламаз хан тӀе кхаччалц Дала тӀелаьцна ву. Дийнахь гечдар, и шайтӀанах ларвар ву. ТӀаккха иштта кхечу хьадисехь, Аятул Курси ламаз тӀехь доьшуш волу стаг мила валар даккхачо, кхечунна ялсамани ву, тӀаккха ву, тӀаккха ялсамани чу ву, оттар чӀогӀа ялсамани чу ву, ву иза аьлла, ваӀда ю цунна и дешахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хьадис ду: «من سبح لله في دبر كل صلاة 33، وحمد الله 33، وكبر الله 33». Ламаз тӀехь 33 тасбихь, 33 алхьамдулиллахӀ, 33 такбир, Аллаху акбар аьлла. Юха цу тӀе и 99 хӀуттуш, فتلك 99. وقال تمام المئة, 100 кхочушдеш: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير» аьлла мила велахь, цуьнан къиношна каффарат хир ду, урчатна тӀера кхин къинош бу аьлла, кхин къинош хьарам ду. Жимий, доккхий боху, кхо бохург ду аьлча, иза для различий волу, хастурхьама дерг ду, иза къа дац боху маьӀна дац. Тоба даре хьашт дерш, тоба ца дичи, Ӏамалш каффарат деш дерш. Масала, иза тасбихьо, тӀаккха Ӏумрато, Ӏумрат тӀе кхаччалц, Рамадан, Рамадан тӀе кхаччалц, рузбан тӀе кхаччалц, вот Дала боху къинхетам бина. Вай деш долчу дикано вай кхин къинош дӀадоху ца доху. Амма даккхий къинош тоба ца дичи. Иза Дала, АллахӀ Дала шен лаахь ша жоьжахати шу ваьхьа юхуьйтуш шу Дела къинхетам бина. ХӀунда аьлча шеца шик ца деш, шен Делан карахь ду, Дала хир ду, делахь тасбихь деза ду оцу. Тасбихь, Аятал-Курси, вай къинош каффарат, вай ялсамане тӀе оза. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалам, ваӀда вуй, и доьшуш волчу стагана. ТӀаккха цу тӀехь тасбихь доккхуш, алхьамдулиллахӀ, азкараш ду вай тасбихь, субхьаналлахӀ. И до дегаш, общий нохчаша тасбихь аьлла цӀе яьккхина цунна, الذكر بعد الصلاة, ламаз динчул тӀаьхьа деш долу цхьа азкараш долуш. Иштта дешар чӀогӀа мелехь долуш, суннат долуш, дезий долуш. И доӀанийн ши азкараш. Цу уттара ламазан салам делча, оцу метте хьала а гӀаьттина, дӀаихар зенехь дуй нах? Цундела даимана ламаз дина ваьлла волчу хӀума цхьа вотар шен Ӏамале кхетар и тасбихь дича, зикр дича, и дуккха дика дӀадолу цо. Ламазан тӀаьхьа цо деш долу меле долуш долу азкараш, каффарат, деза долуш долу тасбихь, тахӀлил. И ца доккхуш веддачи шен зе доцу шолгӀа, чу араваьлча ши ракаӀат суннат ламаз раватибаш долу. Фарзи вай, иза фарзан эшаме долуш долу, меттахӀоттош ма дай уьш. Иза уьш дуьйцу цхьа волчу цӀахь ца тасаш, тӀе-тӀе хабарш дуьйцу, и царна чай ма до. Цундела и хабар дерриг цхьа пайде боцу. Ши ламаз ца далуш, оццул оцу маьждиг чохь ца Ӏалуш нах. Оцу рузбан хьехамах пайде ца бохуш. Иза хьехаме ла ца тухуш, и хьехам чекхболу хан леш. И ши галочка, и ши ракаӀат дина рузба дина ас аллал бен, вай уьш къа дуца бан делахь, хутбан ван везар. Ша тӀе хьалха хьехаме ца вахь, хутбан, нагахь санна хье нохчийн маттахь ши мал кхетош волуш, хутба хилчи, цхьа пайда а эцна, кӀира цхьа зарядка а эцна, ваха ца веза. Эццахь ла ца доьгӀуш, кхин ла ца доьгӀуш, вай гена долу, Ӏелам нах дуьйцу долу хабар гена, жахӀил нах хьалаволу. ТӀаккха переводчик шорта, хьарам перевод, Къуръан перевод, дословно хьарам дай, уьш далла дайша ладо. Аллах говорит в Коране, бохуш цхьа YouTube чохь и цхьа блогерш олу церан. Иштта уьш дайша далла шаьш бохуш, шаьш вуьйцуш бохуш. Цундела прямой, дословный, буквальный перевод хьарам, хӀунда аьлча Ӏарбий маттахь фразнаш шакепар ю. ТӀаккха метанаш, разговорный речь, пешкепар ю, прямой перевод ца яло, тӀаккха смысл кхин хуьлу, цкъа делахь Ӏарбий мотт хӀора мотт шен довзар йолуш бу. Тахана ас нохчийн маттахь цхьа Ӏарбий довзош аьлла, со цуьнан ма яр перевод чу. Хеш боху кхетар вац. Цундела Ӏелам нах иӀжаз боху ду аьлла, и боху ду оцу Къуръан говзалла, оцу Къуръана муӀжизаталла, пайхамар хиларан делил ду. ИӀжаз. И хьукматций ду, хьикматций ду, хьукматций ду, делилций ду, маттаций ду. Уггар говза мотт болуш болу нах инзар бохуш, цец бохуш деана ма ду. Ойла еш стаг охьахиъча, оцу кепара рифма ду цо. Ас окончанеш, оццул цхьатера, и цхьана меттера хьадолуш долу элп, гулгуллера махраж, и цхьа элпаш долуш. Оцу кепара Къуръан, масала, Ар-Рахьман бохуш долу сурат, кхидолу сурат, Къисара сура, Аллахьара и доцу сурат чу хьаьжча, уьш дӀадоьшуш Ӏарбоша олу, мел говза Ӏарбо охьахиъча, и дош эцна дилха хуур доцуш оцу кепара, амма ойла еш динчу хаза хир доцуш, амма Къуръан чохь цхьа аьтта дӀаала Ӏарбочо, цхьа мерза хьарам, и дош ца хилахь, цунна дан хӀума ма дацара аьлла, оцу кепара кхета. А перевод цунна и говзалла ю, цундела и шайтӀалш ю, Аллах говорит бохуш, ца хууш долу. Да, кхетам бала беза. Ша Ӏелам стагана кхетам лур бу цо, оцу тафсир, комментарий, маьӀна бен дийца йиш яц. Буквально перевод еш, гуш еш, хӀинца оцу наха хаза нехан санна зулам до. Жуьгтийн къамелаш ду цу чохь, жуьгташ дӀааьлла долу дешнаш. Дийцарш ду цу чохь. Оцу юкъара ша хӀун дуьйцу ца хууш, цхьа хӀумаш юьйцуш, Къуръан чохь аьлла, вай аьлла бохуш, доьхна хабар олу цо. Цундела наха хьехам, иштта ладугӀуш хилча, Ӏелам стаг оцу Къуръан аятах хӀун боху те, наха цуьнца чулацам хӀун бу те, мича меттехь применять дан дезаш ду те, юхавала мегаш меттиг ю те, цхьа шуруташ, условияш ю те, исключенияш ю те, иштта бехуш ма дац цара хьусал. Адамийн дахаран хьал нисдеш дац ма ду. Цхьа а ву, даим цхьа а ву, нах тӀе лахь, дисахь вайга хьакхиар хьарам ду, любой элементарный вопрос ду. Зудчо, лайно, Ӏелам стаг везаш хӀума дац, хьакхиар хьарам ду аьлча, даже вай цӀех доьлла ду иза. Дара молчу хьакха ца ю. Хуьссуш дац вай. Дац. Амма и хьакхиа мегаш меттиг Къуръан чу Дала хьахийна. إلا ما اضطررتم إليه, шу гатто хилла дац, яа ма ца, кхалла ма ца, масал лешар хьаяха. Оцу исключение йолуш. обычный хьал дӀадаьлча, тӀаккха хало тӀехӀоьттича, гатто тӀехӀоьттича, и яа ма-дарра тера, легаш иккхина йолуш йолу хӀума сиха тӀекхочехь хи даьлча, ваӀдина ма-ларра, и дӀакхаьллина дика, легашкахь сецна йолу хӀума кийра яхийтар. ГӀаркъ мел ма дина ма дац и. И санна дуьненан дахаран хьал ма ду. Я Къуръан аят дуй, я хьадис. Кхин аят цуьнан хьокъехь деана, мел цуьнан обобщённость дӀайоккхуш, ограничить деш долу аят. Ограниченийнарг обобщить деш долу аят, я хьадис. И аьлла дай бусалба дин довзар хаар бу, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏилма йолуш веана ма ву, жахӀлал йолуш веана ма вац. Оцу Ӏилмо айина ма бу и нах хьал, хӀара 900 шарахь хӀара бусалба дин Ӏилмо айина ма ду. Ӏилман тӀе дӀа а ваьлла, Ӏелим нах хьадда а битина, жахӀил нах переводчик, эхар дина гӀуллакх доцуш йолу. Ӏилман мотт переводить бен, Ӏелим нахана бен, тахана научный литература простой наха йоьшуш яц. А тахана исламский научный литература массо а динах жоп дала гӀерташ йоьшуш яц. Даже нохчалла юьйцуш верг, гӀиллакх дуьйцуш верг, поэт верг, писатель верг, блогер верг, оппозиционер верг, ма ша мел верг а, и цхьа исламский наука хӀаллакьхилла, Ӏилма доцуш санна, охьадохуш ду, хьалаойуш вац. Цуьнан мотт а баьхна, ша бусалба дин бойуш. Оццул ша шех хила йолуш. Цундела рузбане вахча иштта пайде ду, дукха мела дала деза, ламаз дан деза, тасбихь дан деза, ши ракаӀат суннат ламаз раватибаш дан деза. Оцу рузбан дийнахь ши ракаӀат ламаз до, хутба лаца ши ракаӀат ламаз до, иштта ойла йолуш хуьлу, элира кхаъ. А и ши ракаӀат рузбан ламаз динчул тӀаьхьа, декъа ламаз дан мегар дац, ялх парз хуьлу ас и декъа ламаз дина аьлча. Иштта аьлча нийса хуьлий? Иза ялх ламаз дан деза алар ялх парз ца хуьлу. Амма иза Ӏеламе къовсам болуш хӀума ду, шовзткъа алар, ца алар, шовзткъа валахь имам ШафиӀи, шовзткъа вацахь, юьртахь вацахь, шовзткъа вацахь, цхьа шу гуш ду вай дехкина рузбан хьан бохуш стаг, стаг хилар, лай ца хилар, юьртахь хилар, цӀа хилар, вай тӀехь мукъим олу цо. Даже дӀа а вахана, беттанашкахь стаг Ӏаш вац, цигахь цӀа лаьцна, оцу юьртахь цӀа долуш, прописка йинчу санна, иштта Ӏаш вацахь, рузба муьсталла дина олу цо. ШафиӀи мазхӀабехь ду, муьсталла дина вац рузба. И оцу хенахь юкъахь тӀевеана стаг вац, и шу ца лору. Муьсталла дина хила веза, оцу юьртахь ца долуш стаг хила веза, тӀаккха шовзткъа церан, иштта шовзткъа вай хилчхьана рузба, ялх ламаз деш дац. Но цхьана юьртахь масийтта рузба деш хилча, и екъа яцахь шай-шай. Посёлкаш йолуш город хуьлу, цхьа йолу дика, цхьа рузба, цхьа маьждиг хилча, тӀе ара долуш, ши маьждиг вай ерчу хуьлу. Ши рузба царна дац. Но царна илла деш хилча, царна ялх ламаз болу дара. И цхьа меттигаш ю уьш. Фарз боху маьӀна дац уьш, Ӏилманан разногласия шу, Ӏилманан нийса ду. Цунах шайн ца хуьлу, ялх фарз дай, ши фарз дай, и церан гӀуллакх долуш хӀума дац, жехӀилан гӀуллакх долуш хӀума дац, и Ӏилма ду. И Ӏилманан муьжтахӀидаш бийсина ду. Цундела иза хьалха долчу имамна дан деза, хьан ца дан деза, иза тӀехь лаьцна аьлча, хьан дан деза, долуш решить деш, вай иза. ТӀаккха коьртаниг, аса Ӏеламнаха, оцу муьжтахӀидаш болуш болчу цара иза дийцичхьана, рогӀера болуш болчу наха къийса дийца а, цара болуш болчу дац. Асвад-Хьаьжа, хӀинца ламазах дерг дийцира кхин цхьа кхин. Хьахо лаьара суна, хьадисехь деана ду, чӀагарехь Дела хьахор. Ас бохург бусалба нах вовшийн, чӀуг йойла вовшийн тӀе а верш, цара иштта Дела хьахор ду, цкъа ас кепара чӀагарехь Дела хьехош берш тӀарикъат новкъахь болуш болу нах бу, тӀарикъат суьртан нах бу, уьш бу. Ткъа и чӀагарехь дечу зикарна тӀарикъат ахӀлуна инкарло яр, гӀоттар яр, и муха ду? Иза мегар дац, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду. Дела хьехош гулбелла, ман якъӀуду, ман яджлису аьлла ду, якъӀуду аьлла ду, тӀаккха муахиина мин велахь, Дела хьахош, тобарчу сий, тӀаккха гулбелла Дела хьахош болу нах уьш белахь, маликаш кхобина, церан Делан къинхетам царна тӀе гуш бина бац, Делан тем царна тӀе гуш бина Дала, сингаттам декъа ял хьаяккхий, теми бу аьлла. Юха тӀе деха хьадис ду, цигара маликаш хьала а девлла, Далла тӀе кхаччалц, сан лайш хӀун деш бу, иштта Дела хьехош бу уьш, муха хьан цхьаьний гулбелла хьехош бу. ТӀаккха цу хьокъехь ю, и царна даже ву аьтту, иза юкъахь воцург, иза зикре вохуш воцуш веанаш, нисвелла волуш волу стаг велахь, и цу нахана къинойх гечдийр ду бохуш, хьадис ду, иза деха хьадис ду. Риядус-Салихьин ца дуьйцу цхьа стаг вац, цуьнан таржамат ду, заглави имам Нававис жамаӀатций Дела хьехор аьлла, гулбеллачу бехк. Цундела чӀуг йина Дела гулбелла Дела хьехор безий ду, мелий ду, суннат ду, иза цхьаммо къуьйсуш ма дац, делахь цхьа ваххабисташа, хӀокху динций, бусалба нахаций хьахьоьхуш, 90% бусалба нах хӀума деш бу, висина вай цхьа иттех, и цхьа кхо хьелаваьлла стаг, иза шайн вовшахтохарна тарлуш бац. Цхьа мел дӀакхочуш волуш ву кхо, ца кхочуш волуш ву кхо, тӀаккха кхидӀа волуш ву кхо, важа цхьатерра фатваш дац, цхьаьна бац, хӀунда аьлча шайн юкъахь тӀехь мадхалийча бу, ца мадхалийча бу, такфиристаш бу, джихадисташ бу, салафисташ бу, цхьа а бу. ТӀаккха даӀва исламия йолуш шайн цӀераш дехкина цхьа баьхьа-баьхьа группа ю, подгруппаш йоцу ваххабистийн хӀинца хир ду. ХӀунда аьлча Дала шайн дакъаза бала хьаьхна волу бекъа галга дӀабахана бу, исчезнуть структура ду цхьа. Цхьа хенахь второй половины 20-го столетия, хӀокху и дара церан, ахча дара царна дӀалуш, хӀунда аьлча Афганистанехь тӀом бара, уьш бара джихад ду бара, долчохь, долчохь бусалба нах дакъаза бара, тӀехь латто. Йо, цул тӀаьхьа ИГИЛ кхаьллина, чу гулбина, шорта байа байина, цу чохь тӀемаш латто, Иракъе, юхайна бусалба пачхьалкхаш юха дагадеъча, кхин дин охьадо, дӀа дагадеъча, иштта юха ве, юха дуьхьал пропаганда яьккхина цара террористаш бу аьлла. Но шайн оьшуш дашош мадхалийча бу, диканаш бу аьлла, цхьа товр дӀа а къастийна, Ӏедал дина хӀумаш дара. Ткъа иштта разный, хӀокху динехь мел группа ю, церан Ӏакъидат цхьаъ ю шайн бохуш, цхьа Ӏакъидат яц, церан цхьа доргахь тахана дин дац, уьш цхьа юьллуш дина, цхьа целесообразный, цхьа цель ю, цхьа целевой группа ю иза, бусалба дин ду, хӀуъа хьала, бусалба дин халифат, кибечки, оцу гӀишло хьаяьккхина, юха, это бахьана динарш, и гаче уш, и стаг уш, Мухьаммад Ӏабдулла. Оцу наха луьйчу хӀумаш ю уьш, и церан довлий, церан иштта и хьалхе белха а белхаш, и хьалха лаьцна, тахана кхидолу ма доцуш, шаьш волччохь геннара хьакъ дов деш, лаьтта деш, группа ю. Иштта хьал ду, цундела иза суннат ду мел бу. Пайхамар хьадис дийцира, Ӏалайхиссалату вассалам. Дела реза хуьлда. Цунах догӀуш ду хӀара шу догӀе долуш долу хаттар. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу валар хьехош, цуьнан сийлахь куьцаш, хаза гӀиллакхаш дуьйцуш, цунна салават дуьллуш, Къуръан доьшуш, бусалба нах вовшах а хетий, мовлид доьшуш хуучу маттахь, байташца а, уьшта. Оцу мовлид ешар Ӏеламнаха хьахийна ду, деза ду аьлла а ду, цкъа цунна инкарло еш бу. Аса башха волчу мовлид, оцу Ӏеламнаха. Мовлид дешар, дешар боху, вообще, я вот такой шварц. Хьайн ма тов дешаш, шо не. Хьайн а дийнахь бу, хьайн бераш дийцар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамехь, даима пайхамар асхьабийн хӀусамехь доьшуш, Ӏамош, дуьйцуш, бераш, сацийна а дац. Цундела ду пайхамар дахархьама, хӀора дийнахь массара Ӏамош. И цунна дуьхьал хестош хилла. ТӀаккха Зайд бин Хьасан бин Сабит, пайхамар лазаман чу вара. Хаза несан пайхамар байт луш хилла цо, хастош хилла цо. ТӀаккха хьоьл сийлахь верг, нанас дийна мац бохуш, бу хаза байташ яц, дуьнен байт мац, маьӀна дина мац бохуш. ТӀаккха иза мел бу, суннат ду. Ю цхьа мажлис, цхьа кайфия олу кеп, ша тайпа долуш, даздар бохуш долу хӀума ду цара дуьйцуш дерг. Ткъа и цул сийлахь верг вара вац, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шена и даздар бохург, Ӏалам бохург, хьан даздар. Ӏалам. Мусульман Ӏалам бина, билггал. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ша шен билггал даьхна. ХӀунда боху ахь? Варш ваьхкина мара кхаьчна. Вена вай ву. Мулид ду, со витте дала боху. Ша дуьнен тӀе валар, денна Ӏалам бина цо, тидам бина цо, билггал даьхна. ТӀаккха шен Дала делла даьхна. Цундела цхьа иза Ӏалам барх, тидам барх, оцу кепара даздар боху динехь хилча, цхьа галдел боху дац. Суннат ду иза мел бу Дала мукъалахь, инкарло яхь а, Ӏилманций, шайн цхьа некъаций хьалха цхьа Ӏелам инкарло еш хӀума хилла, Малики мазхӀабехь, цхьа хьенехь вай, кинехь мазхӀабехь цхьа ваьлли боху, уьш кӀеззиг хилла. Инахь Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланис, имам Суютис, и санна болчу бакъдерг, и мегаш хилар, и дика хилар, шайн далилашций, маьӀна сацийна. Иштта хӀумаш мегар дац, мовлид деша мегар дац, пайхамар хасто мегар дац, цу вовшахкхетта мегар дац бохуш долу хӀумаш, цара зулам до, цара динан адам гена до, пайхамаран мовлид деша гулделчахь ца вийча, маьждиг чохь цуьнан дахар ца дийча, зерат куьрехь ца дийча, маца дуьйцур ду? Уьш сан хьан бохуш вац, эца юха. Эца хьайнца эца. Вай ма-аллара, и блогерский хӀумаш дара дирзина, соцсеть чохь дӀа а хӀумаш багале доцу, буьйра ца дийр, кхин церан дисна хӀума дац. Маьждигехь уьш бац, маьждигаш бохуш уьш бац, рузба деш уьш бац, ламаз деш, жамаӀат ламаз деш уьш бац, Дела хьаьгош метте бохуш уьш бац, мовлидаш карладеш, диканехь, вонехь уьш бац. Бусалба шаьш бохуш, цхьа хӀума шаьш бен бац, уьш бусалба хӀума цхьа меттехь. ДӀалачкъина, хӀун дерг ду, цхьа ши-кхо стаг ву, церан шаьш кхобуш волу дерг, шен гарантия шаьш гуш ваьлла, хабар дийцахь, дисна шен дика дерг сан дийр. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, дерриг дахар и Элчан куцаш Ӏамош, цуьнан сифаташ, шен бераш Ӏамош вара и кхана. Вайна, иштта, вай хилар. Асвад, ша дешна а воцуш, и Ӏалимат хууш воцуш, цхьа жайна Ӏамийна а воцуш, Ӏилма дац цу стагехь. Ӏеламнехан къамелан инкаро яра, церан къамелана тарсимат аьлча, осуждать яра, комментарий яра. Иза муха лоруш ду? Ӏилма дарш волчу Ӏелам. Шу муха хета? Ӏилма дарш волчу Ӏелам стаг дуьйцуш долу къамел инкаро яра дац. Иза вевзаш хилар, хууш хилар. Жайна стаг муха ле. Шена санна дин хууш хилар, шена дин хаа волуш хилар. Шена дин хууш верг ву, хезехь, хьан бала аьлча, хьенех бала аьлча, нийса хилар, шен дерг хӀумаш дийцаш дац. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏилма долуш цхьа жоп дахь, цуьнан гӀалат ша и жоп дечу тӀехь хилла аьлла. «إن السمع والفؤاد والبصر كل أولئك كان عنه مسؤولا». Хьан даг и, бӀаьрг и, хьуна мел хезна хууш дерг массо а хӀуманна жоп лур ду. Хьан хууш доцуш, даже хууш доцуш, ца хууш, хьан нист вай олу, ца хууш нечаянна. Хьайга цхьа хаттар деш, нисделира хьан жоп. ТӀаккха а ду, мел бац, хӀунда аьлча хьан ца хууш дийцина, ца хаа дела йолу мича ма вац. Цундела Ӏеламнаха хатта деза деш, ши цхьа уровень дӀакхаьчча, деш, цуьнан гӀуллакх. Иштта хилла дӀа ма хууш ца хилча, пайхамар дин девзаш ца хилча, Ӏелам бала бен хууш ца хилча, Ӏеламнехан къамелашна, царна кхаьрдаш, царна дӀагуллуш, уьш стеган сонта хилар ду, цкъа дӀа шолгӀа делахь, цхьа кура хилар ду, Делан духе вац. Ӏеламнаха бусалбанна деллош. Дала шен деллонаш динах кхаьрнарг, шен деллонех кхаьрнарг дуьйцуш долу. Динах Дала дакъаза ву аьлла, цаьрца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вахана ханна, иштта, уллохь ваьлла, Ӏабдилла, иштта лортахь болчу къамелчух валла, динах кхаьрчу, дин аятех, дин деллонех, Ӏеламнах дин деллонаш, Ӏеламнах дин. Цундела шен вовза а волуш Ӏилман кругехь, научный кругашкахь волу Ӏелам стаг, и Ӏелам стаг. Вай ма Ӏамийна, чалдихкина аьлла, и вовъяхкина аьлла, Ӏелам стаг ву цу бахьана. Хабар дийца хаа, Ӏилма, Ӏилма ву цу бахьана. Дела реза хуьлда, Аслан, хӀинца луш долу хаттар, хьайна луучу ала хӀоттаду, жоп иштта ду, молла хилла хала дуй тӀаккха, хӀинца Ӏелам стаг нахана гергахь, нахана жоьпа да волуш, наха хоттуш дерг, оцу нахана цуьнгара шайн доьший, шун хӀуманна жоп хуьлуш волу. И Ӏелам стаг, молла цхьа маьхьа ду, хала дуй и болх бара? Молла, хӀинца цхьа простой дош яц, цхьа молла боху, Ӏалим боху, ма дера, персский, тюркский, вай маттахь, Ӏелам стаг боху хилар. Цундела Ӏелам стаг хила. Иза наха молла цхьа юьртахь хӀуллуш бохуш, шуьрте, цхьа хаза хила, эцар дийш. Шен хьалха хьадал хилар. Иза Ӏалим ву, Ӏелам стаг хила хала ду. Бача хан дийцо. Цхьаберш моллех тера уьш аферисташ бу. Нехан некъаш хир баш берш разбойникаш бу шариӀатехь. ХӀунда аьлча шайга Ӏилма доцуш мотт, хастам ма ду, Ӏилма доцуш хабар деш ву, Делан къамел деш ву, къатӀа тарих бу, разбойник. Цара а таргин бу, ша деш сан зен ду цара боху. Зен ду, сан деш, сан боху, некъаш хар сан, нехан некъаш хир баш берш. Жоп лур ду хаза нехан сан. Ӏелам стаг хила хан еза, Ӏилма Ӏамо хан еза. ТӀаккха хӀоранна хаа деза, ша лелош дерг хӀун ду, ша ма аферист делахь, ша дин цӀарах нахана жоьпаш луш, нах лелош делахь, оцо ша жоп лур ду. ТӀаккха наха цхьа а ма хаа деза, Ӏилма кӀезиг хӀума дац, аьтта хӀума дац, и хуьлуш массарна а хууш хилар. Стаг, Ӏелам стаг цкъа а ца вайна, сан доказать ца гӀерта, сан Ӏелам стаг ву. Ша вуй хаийта аьлча. Цунна хаийта везаш дац, доказать дан везаш дац. Шен къамел ду. Суна ма ца хаьа аьлла хууш, вала ца гӀерта, велла ца. Хала ца. Ас хьо волу цхьа молла хила везаш стаг, цхьа лух цхьа хууш, ца хаьа. Дала дина хӀума ца аьлча, вала охьа вуш, цо яьлла, аьлча, делахь цо аьлча, делахь ма дац. Наха и хураллаш яц, цунна ма ца хьакхета цо. Делахь цо хир ца хьа, цунна дешар деш дац, гена ца хьа. Цунна аьлла хаьа, делахь ма ца хьа, дешначу меттиге яхха, яхха университет, научный дела, тешалаш ду. Наха, хьан уллехь накъостий наха, цуьнца ву. Цундела и Ӏилма доцург со ву бохуш, ветталуш, ахь де хаьа шена бохуш, чуьра вуьйш хуьлу, и долуш хӀинца болу и Ӏадат. ТӀаккха цунна хан еза, рицкъа еза, и собар еза. Дукха хан йоьду цо. Жималла, ерриге Ӏилма Ӏамош велахь, жималла дӀатоьхна. Дас цхьана дийнахь доьзал кхуьура, иштта вай, хан вай, сан вай, хӀинца хӀуттуча, шо, шо, шо кхаьчна. Хала мур хьабахьа сан. Дала тавфикъ лойла. Амин. Асвад-Хьаьжа, хӀинца Ӏилма Ӏамош мутаӀеламаш бу, царна хаа луур хир ду аьлла хета царна, молли, масала, Ӏелам стаге, оцуьнан долуш долу хӀора де а, вуьш стаге долуш долу хӀора де а, цуьнан рогӀе долуш долу де, вукху башхо йолуш хуьлу те, тӀаккха хӀинца и молла цхьа иштта шен агӀо хуьлу те аьлла, иштта вай Дела, хоьттуш де. Молла наьӀна хьалха а, имамал деш цхьа мегӀаза лелош волу стаг молла, иза де хила цо мукъ де, мегӀаза, цо ша мукъ вац аьлча, адам тийша ца тийша. Со свой ву цхьа имамал лелош. Хьайоьхна хӀуьттийла, хаттала, бохуш, наха даьлча, даже ишшен даьлча, гечу даг цо телефон хьан ца веза, бохуш, гечу. Юкъа ца хилар, телефон хьан ца веза, бохуш, даьлча. Сайн ца лу дерг ца деза, аьлча, хьан аьлла ма деза. Ара ма ца олу иза, дала, ара ма ца олу. Деш, бари там дала, хьайна хьо зо чу. Са дахьа ца деш, дӀавижа ца веза, деза ваха ца веза, хӀусамнана яц, я ца еза. На, да, на, да, ваша вац, иш яц, ваха ца веза, ваха ца веза, еза ца веза, хӀума ца веза. Молла ма ву, оьгӀаз ваха, Асвад-Хьаьжа. Ца веш ца, шу ваха ца веза. Делахь вай боху ду цунна собар еш, цунна ши личный хӀума ду, ца хӀума, ца дехуш, обычно ден сан догӀу. Шен сарас боху, цуьнан бала ца воху. ХӀунда аьлча динехь наха вакке дийна, нах динехь проблемаш дийна, хала ма дай, динехь проблема, хала ма дай, кхин йохтаг хӀума бичи, кхин йохтаг проблема хьа яц. Юха решить йо аьлча, хӀума дийна, хӀума энергия хьа йо. Адо, ахьа кхин боху бичи, мангал хьехча, дац туш вац. Хьайн цхьа боху бахьа. ТӀаккха валар ца веача, сиз мокх ду, шаьш тӀе ма йиш ву. ХӀинца ахьа со валар, хьо валар ца мас даьлча, бохуш, хьо волчу бохург со, цхьа хӀума дара сан хьан. Цо валар, я дада, дада, хьо цо кхийде дела, оццул наха баьнна проблемаш, кхин цхьаъ тӀелаца йист эца. Са дӀа мегаш да дац те аса аьлла. Иштта ма хьо дела. Аса нахана хьо мукъа ваьлла аьлла хеташ йолу хан, иза цара хьо мукъа ву аьлла хета, хила хьо мукъа ву иза нах. Аса докторский диссертаци язйина ахь, иза цул совнаха защита йина ахь, чекхваьлла хьо, и муха ду, и хала хӀума дуй, дукха болх буй, муьлхха волуш волчу мутаӀеламна луур ду-кх иза ша оцу, иштта, йолуш учёный степень, оцу дарже кхача, цунах лаьцна ала, аса. Делахь, ну, хьалха язбеш бац, иза юьртахь университеташкахь, аша коммерческий университеташкахь бу цхьа, ахьа айхьа беш болх бу, хьайн тема а хилийта, хьайн коьртачу проблема а лаьцна, дайхьа а лаьцна. Научный руководитель, цо проверить яьлла, кхо шо, минимум кхо шо, ши шо, нагахь кхин шо. Хьоьга дӀа ца дуьллуш ю, бахьийта, дина Ӏазу исследовать боху, научный материалаш талла деш. Хала боху, аьтто. Ӏад тахана тахана куш листин, вуьйла лилча. Вообще сидячий управление можно исполнить. Куш чу хиш ю. Я лаца лой беш боху. Аьтто. Бахала. Цхьаболчарна методо, цхьаболчарна истечка, сан сон. Азара хьала ваха дац, хьала ца ваха. Машалла. Аса дашна, хьуна нислой тӀаккха, цхьаьнгге хатта везаш, цхьамма дагавала везаш, я, хьанна а хеталла хьуна, дерриге хууш ду хьо цхьаьнгге хӀума хетта езаш вац аьлла. И цхьаьнгге хатта езаш, жоп, масала, нислой хьо, вале хуьлий те иза? Аса дашна, ахь пурба делча, вайшинна къамелан чам деш кху кепехь хила аьлла суна. Ас сайна хетарг олуш, ткъа ахь со нийса валахь ву, я нийса вацахь, вац олуш. Пурба лой ахь? Ас Ӏилма Ӏамийна, ас Ӏилма Ӏамийна дацахь, сан телефонца интернет ю, цу чохь дерриге Ӏилма а ду, цу чуьра сайн туьйшарг Ӏамор ду ас. Со дешна ву, суна шариӀат а девза, со цхьаьнгге хетта а хьашт долуш вац. Суна хууш хӀума доций хаьа суна, Ӏилма девзаш, Ӏилма долуш нах буй хаьа суна, цаьргара Ӏилма а Ӏамор ду ас, цаьргара ла а дугӀур ду ас. Иншаллах. Асвад-Хьаьжа, хьан пурбанца, Дала къайле ца йойла, Исханюртара Хьаьжас аьлларг хьахо лаьара суна. Къонах шегахь кхоъ гӀиллакх долуш хила везар. Дуьххьара гӀиллакх, шена хууш хӀумма а доцийла хаар, шолгӀа, Ӏилма долуш, хӀума девзаш нах буйла хууш хилар, кхозлагӀа гӀиллакх, хуучаьрга хоттуш, дагаволуш, шена Ӏамош хила везар. Дала вай догӀмаш марздойла, вай эвлаяаша и дийцина долуш и гӀиллакхаш, хуучаьрга хаттар, ладогӀар, пайда эцар лойла вай. Хьекъал а, ойла яр а делла волчу АллахӀа. Асвад-Хьаьжа, хьуна Дела реза хуьлийла, Дала диканца бекхам бойла хьуна. Дала хьайн Ӏилманга беркат дойла хьуна, хьоьга ладугӀучарна могуш-маьрша а волуш дийр войла хьуна. Хьехаме ладоьгӀучаьрга лаьара суна, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала диканашкахь совдолу дийр шу. Шайна ала а, хатта а лууш дерг комментарий язъе, ницкъ кхочу барамехь жоп лур ду шуна, иншааллахӀ. Дала вайна пайда долуш къамеле ладогӀар, пайда эцар лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.